Usa nga dakong istoryahon ha komunidad ilabi na pag-abot ha kabatanunan in an mental health issues nga kundiin anong mga kabombo in nakakaapekto ini ha day-to-day basis sa usa nga tawo sugad man ha iba-iba nga aspeto hito na kinabuhi mapapisikal, emosyonal, sosyal ha trabaho man o ha pag-eskwela. Diri para prihas iton ginaagian hito ng mga tawo. Danay, damo nga mga tawo iton nakikigasdangay adlaw-adlaw agod ma-survive iton era magsirom nga naglabay. They fight every silent battle every single day just to survive. Survival should not be our normal. Kindness, compassion, and empathy should be. Sumala ha Proverbs chapter 12 verse 18. The words of the reckless pierce like swords, but the tongue of the wise brings healing. Usalay ni nga pahinumdum nga every word we speak may da ini kabalyo nga kabugata. Pwede ni maging rason hinkasakit ha ibang tao o pwede liwata maging kabulig agud mabilngan hini an kahimyangan. So before speaking, pagkiana-anay kita. Will this word pierce or will it heal? May tungod nga iton mga words o yakan nato na ng mga kabombo in nagkakaputhin immense power. What we say can change the world and can change somebody's world. Anon mga magiging epekto hini? Siyahan, emosyonal na epekto, nakakagdurot inihin pagkabalisa, kasubo, kawaray gana ha mga dati nga ginbubuhat, madagmit mga las o maging iritable, sugad man pagiging hulupanon. Ikaduha, pisikal na epekto, ginkukurian pagkaturog or insomnia. Sugad man sobra hakaturog or hypersomnia. Pagbabago hingana ha pagkaon, pwede waray gana kumaon o sobra ha pagkaon. Pagluya hiton lawas o pag-ulol hiton ulo. Ikatulo, social na epekto. Pag-iwas ha mga sangkay o pamilya. Ngan, waray gana pakigharampang. Ikaupat, epekto ha trabaho o pag-eskwela. Iniin kawarayhin konsentrasyon ngan diri produktibo. Paghimubo hiton performance level, sugad man kawaray motibasyon o interes ha mga buruhaton. Ang sugad nga mga sitwasyon kung diri naagapan ng mga kabombo in pwede maging kausa han mas malala nga kondisyon sugad hiton depresyon, anxiety disorders o an paghihingyap nga tapuso nala ang kinabuhi. So focus on progress, not perfection. Remember mga kabombo, healing isn't linear. Diri para prihas iton adlaw. May mga adlaw nga mas makuri, mas mabugat, and that's okay. Celebrate small wins sa mga kabombo. Bisan iton pagbubuhat ha kada aga ti ka nga higdaan in usana nga victory para ha mga mabugat nga adlaw. So please anong mga kabombo, let's always choose to be kind because you never know who's holding on by a thread. Para sa health and beauty tips, inihibombo niya magpili, and this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information, basta radio, Bombo!